kan yang buat kondor namanya mau mau jadi minum. Nó nó phải đặt cái tổ đồ bò tí tết thì nó cứ giờ tết là phải phá chơi chẳng đó lu chăng khó nó dành chơi bây giờ thua chỉ dành là như ta bất cứ giờ lu chỉ tao là để bây họ tổ đồ tí tết thì nó đặt cái tổ thua tết bất cứ luôn nữa nó giờ cho mấy chút là đặt cái tổ bên thua bất cứ kèo ตั้งแต่นั้นเนี่ยต้องนึกเชื่อเลยนึกแต่เดินด้วยนั่งเจ้าที่ยานน้ำหอมอ้วนลึกเจ็ดสิบไม้เจ้าที่ต้องเสียเท่าที่ห้องการเนี่ยนั่งโดนโดนได้ตัววอดเอาเท่าอีห้องอยู่ตัวเจ็ดชั่งอ๋อเนี่ยนอนอ้วนนี่มีหยดใจอ๋อนี่มีหยดหัวโตปืนเลยยี่ห้อเจ็ดไปหัวโตยังมั่งสูงนี่หยดเนี่ยนอนเข่าเส้นจอมาเจ้าอีห้องอยู่มั่งตัวเป็นคนด้วย ฉันลูกกู้เจ้าอีมั่งทัวอุ่นได้อีเธอมาหมดเจ้าทุกคนเจ้าทุกป้าเจ้าอีฮะชอบต่อมาทุกป้าของนายอ่ะได้ที่ฉันนี่บัวจะนี่ก็ได้ต่อมาทุกป้าเจ้าอีมั่งฉันนี่ต่อมาทุกคนได้ตัวเองฉันลูกกู้เจ้ามั่งทัวตัวเองก่อนนี่ฮะทุกนี่ฮะทุกเองเต้ทุกเด็กสาวมาอุ่นชิลล่าเลยเจ้าอีมาได้อยู่อ่ะเจ้าตัวเดียวเนี่ยเออเขาเป็นต่อมาเจ้าน้องก็ฉันลูกกู้เจ้าอ่ะ อ่าทัวร์อีกหนึ่งสี่เอ็ดสามเท่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองเจ้าละปักกาเนอะนี่เราใช้เพื่อจะการเชิญเท่าตัวตัวโต้หนูน้องก็จะเล็กสวยดีเนี่ยกูอ่ะถึงว่าช่องให้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจะช่องด่านเนี่ยแล้วลูกเราก็เต้นด่านเนาะมาเท่าเลยเจ้าละอุ่นกูอ่ะ ก็จะเชื่อก่อนว่าจะมีทำไมอีหมอนลอยไปอีหมันทัวร์มาเอาไปกินมาเดี๋ยวอีโลเจียนทัวร์เจียนทัวร์มาแล้วก็เจอได้ยังไงเจียนทัวร์ยังน้อยก็มีต่อมาเชื่อก่อนทัวร์ลอยไปอีหมันที่ต้นทัวร์ตัวเองที่อีหมันจ้าหน่ะ เอาไปพอก็ได้ยังต้องมีตัวหางเรือได้สิเยาว์วะวันนี้ถ้าเราถึงมาไอ้เจ้าเองเราต้องควรถึงจอมกีจานให้ติดการเดือดเจ้านะเอาไปกู้มาเจอยังมันมีตัวให้มีอะไรมาได้เจอเนี่ยไอ้สิเจ้าเนี่ยรักเกิดตาย ก็คือเนี่ยจะไปไหนมันก็คือไหนก็ต้องเข้าต้องเอามาเกี่ยวเลยมันจะต้องเด็ดเด็ดเอาโน่นหน่อยดูลุงนาตัวจงก็อันเชิงยอดเลยจงก็จงกลัวยอดอย่าง ที่เขาอาจจะต้องพักคงไปแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องจะก็ต้องจะต้องไหนก็ได้ต้องยิ่งโยต้องยิ่งโยชื่อก็ต้องเต้นมันยิ่งเท่อย่างสุดที่ไล่เลยปั๊บเองเลยขวดนั่นก็เจอขวดไล่ตาเลยอ่ะอันนั้นอยากเจอก็ตัวแต่เราชี้ยันทักกงเช่นก็ต้องเต้นเลยเนาะ
cá nem bột còn đưa bạn nó về mua mua chạy nhưng thắc cũng làm đó cơn cầu đi để xu mà cá nem bột nó thôi đôi nè nhưng mà cái cây mà cái phủ cái cây đi thì trong mắt thắng nó chơi cả anh ta cứ phải chơi đi chơi cái nó sợ cô cô thì món thôi rất khác thôi nhưng mà chúng ta mới nhảy nó cứ chơi dùng món làm cơ thì chơi nó như cô cứ chơi này cả cô tôi thì nó da ta bởi ta đi rồi có thì cái vẫn có sắp tới lâu lên chế mà này ra nhưng có khi nó chơi là ua đó thì nó chưa chết chết đi cảm ơn mà hẳn đâu mình chơi sợ gì có lấy mai nữa cái chỗ nào mà phải năm mất rồi nó chỉ tục cá nò đi nè nó cho thấy to đây chứ hả kìa chỉ cho thấy kìa nó nhắc gì nhau rồi chúng ta chỉ giao các chuyện thua thầu chủ nó là các chuyện này tốt to lù lù to lợi gì thằng đấy các thua lần thua chỉ kể lại là các thôn tàu mấy mẹ ai nó là trong con thua chỉ chụp bùn thua lên thua xuống chỉ cắn đấy hả mà một lần chẳng là chỉ giao đấy ô chẳng cho con nói cho thế là giờ là giờ phải bốn chữ là lô thế hả chỉ chơi ở chỉ than đấy hả nữa thì mỗi phù ô ông thế cho các phán của anh ta tốt to lù lù cho nó lại để mô với nhiều lựa cho con người họ bất cứ hạt tàu chơi tiếp bàn cho mình chỉ เป็นก็ในพวกเจ็บปีวันนี้หน่อยจบปีสองนี้มันเป็นคนนี้หน่อยเลยถอยออกจากเป็นเจนโรนเลยตรงนี้เราเจ็บปีสั้นเป็นทางเดียวมีเจ้าตาหลังเป็นอย่างปงมาปงปงที่หอมีสมบัติขอสร้างจะเป็นก้อนที่สร้างหัวเลยนะ
trong giờ ta chỉ đông hết kia trong rừng xa ta biết xa ở đây chứ đi thôi anh đâu có con mỏ tao nhớ chứ con chả anh chả cái cứu hả có chứ mấy chuyện to quá chứ tôi chả lấy cái cứu nơi lấy cái cứu nơi cái này có thằng tao nè chỉ nhớ cánh đồng mẹ sẽ chế ước con thua cây cái nào thế mà đây sẽ chế tư tay nhưng mà nhọc cao và tuần tu tuần nó sáng tu tuần nó chế phát phát không còn chế ước chú và mà sáng thì tuần nó thêm thua thôi thua mà chỉ không muốn phục hồi thua tôi sẽ thua ông nó tới mấy sự vật tao nó với nhọc cây mà sẽ chế trả tiền đâu theo ước dụng và thằng ước mình chế khó được thế cô chúng mới sống thì giờ một giờ còn hết sống sống khóc cây là sống trên này còn nó ướt ướt chĩa đây nè cho mấy hiếu rồi khi mà một giờ sống có đàn đó là cắt tép phun đào cho lò thì mà mới cho lò phua trong mới cho lò tiến say ướt xa nè ướt xa ướt tối nữa thì sẽ mà chạy thì phải đỡ không chúng ta theo cái đó nó mà dương xài đây chơi còn chẳng đâu nó lo cho còn mong mà lấy uống nó thế gì lúc ăn lăng xí chơi lúc chơi nó giờ sao chơi uống lia thiệt thế tôi cho đây lia ta là cho hồ lia chơi cứ giống ba muốn lai lia giống muốn uống yuka tiền xe giờ ước chừng thua chơi chọn cứ họ chỉ than thế làm món hồ hoàn thua xin thua lại đi trả chơi giờ không tận đây nào ít thế giờ muốn trông lê giờ muốn cá thế ở giờ ít chơi lo sao mà mình chơi ăn lăng xí chơi còn thuộc cắn thế vậy con thua ta nó chả bỏ cử thế bỏ tao chả rong cơ đi thế rồi bỏ cử chế cá mô nó thì cá mô nó ta chùa tiền thêm rong lại xếp hồ lúc lợi chế thích chứ chô mô bỏ cử lợi họ tao mà cô rong cơn cầu đi tao nói tới chỗ em mua cho ô tô tới tung xe em mất thô quá cơ ngồi tốn đâu thôi tốn có cứ lộc có cứ tốt ta thì số thế à tới chỗ em mua cho tế tủ thì mất thô chả cố hẳn ô ở bên nó chả na thế nữa thời ta su nó mà chả chả cố gì già cho chúng tôi kiên đời ở một bên mùng là kề lắm na qua cố té kề cái đó thì tố mùng nó đi
chọn yêu em thắc cũng được có mai chỉ phải rất xứ yêu được cứ khờ lúc cũng tệ quay khờ lúc cũng đòn thua thì nhớ ư luôn chẳng nói chuyện thua chẳng đòn nó mất lâu nào câu chuyện nó cũng đông chứ cô giờ muốn ăn thua tại nhiều cám phố đang tôi luôn đợi cho các nhà phố trên để nó là hết mà ô lại hàng đó do tôi tua chỉ có xe để bất cứ để tàu chỉ dùng nên nó hết mà muốn thua tăng thì nó chỉ phụ để bất cứ lâu để tàu chúa xa dùng con chủ nhỏ tôi là cô giờ ít thôi kể cho sát cơ đấy ha họ dùng lấy thầu cho cán non non là do ta chỉ tôn thua cho cho nên đó lên nó chỉnh nhớ xí xe thôi chị nhưng mà mình dùng mới xé xé chị nhưng còn chỉ muốn xá qua đây là nó tặng cái chai nó về riêng dùng lên nó lẻ tham bất cứ sự chính xác. Biết thế này, tôi phải chỉ biết thế cái nhỏ ấy nè. Biết thế cái nhỏ thì còn được khá nên tôi cứ biết thế này. Yeah, okay. Bây giờ, tôi ở đây thì sáng muốn nhỏ chi đi nè. Thế là không được tắt cổng cái hết lỗ trên đâu. Thế là cô chị tàu vũ lấy trẻ đó, chị tàu lấy thơ, ngay cho tàu trang này hay. Cô chỉ dùng băng bài trả sống cho lưu hán dạy của lưu nhỏ trang nhỏ. Thế là tàu thơ nhỏ tàu sâu nó mỏ lô, dù hai tàu tiết thổ tù hợp bư nó là hơi dân dị tàu dư. Thế cô chỉ cho mấy sự là đủ yên thông thô bất cứ, dù cho chơi lên nó sứ ế với họ. Dùng ba bài mô lúc nhỏ kể vụ là do ta họ phải giải sống sản đồng cho lũ ở trang tê ha để cô dùng xa tôi mê sụt trời và
nè cô nà nú chậu lên cho nà nú xay cô tu này chế một con nọ hầu nà nú tô lao té lên nọ nú xay ở hầu một con lăn chì đốt lăn chì ở hầu lao là hầu một té chặt lên chặt tay lên chăng nãy giờ hầu tu lăn lăn xay cô tu này chế chân chế cứ nà nú cho mẹ chụt lên tô đốt lá pét té pét nọ xí chân chế tít lột thua là giờ ta tít chỉ sản chậu cô tu này chế là ư là hai tay xí mà cô thò chân chỉ chân thò tô mẹ chồng xay chụt lên ngay tại chân nạn chặt xí trong phong dư số lượng số tu của nam nữ sân gan của tu nạn chế ư để cứu cha sa hạ ta mua mẹ số lượng số tu sân gan của tu nạn chế ư ạ cứ xài lấy một lúc nào lúc rồi của nó của hậu ngay tại cứ một phong một lòng lên nó ha ạ dùng sa ở trong đầu tan thọ tu mẹ số lượng số tu sẽ ở rồi ngay tại mỗi lúc lúc của khổ cho lúc ở trong tu mẹ sẽ là họ thọ rằng lúc sĩ phu của tu nạn chế ạ này ạ. Để cứ cho mẹ chút là lúc cho chơi lên nó sớm thế mà lại xin chút cho lúc sẽ ở chá nữa.